mul oli alguses plaanis tüüpiline disainer paneb ennast musta, on kõige tagasihoidlikum ja mulle tegelikult anti nõu ja väga head nõu, mida ma võtsin kuulda, et viimane koht, kus musta see nagu nii-öelda musta kanda on ja üldse tagasihoidlik olla. Ja kaks päeva enne New Yorki minekut ma ütlesin Katriinile, et teeme nüüd selle kõige suurema plingi mulle. Oligi selline situatsioon, kus ma käisin nii-öelda laval ära ja siis jäädi nii-öelda disainerit ootama. Tore, Marian Saar, jää säti ennast nüüd ilusaks seal. Meil on esimene intervjuu juba tehtud, siis me rääkisime pisut sinu taustast. Täna sa oled tuntud moedisainer Eestis. Siin võiks nimetada ka stilistiks, kunstnikuks, milleks iganes. Aga me oleme siin Leoni kohvikus Õismäel ja me oleme seda sellepärast, et sinu lend, ma ei tea kuhu, aga on alguse saanud siit about 10 aastat tagasi. Et, no kuule, aga tähistame 10 aastat. Leoni. Cheers. Nii, võtan väikse longsu ja küsi. Aga miks sa siit jalga lasid? No, Leoni oli tõesti minu nii-öelda esimene nii-öelda tõsine töökoht. Mida ma siis nii-öelda, see on üks suur unistus, mis mu ema viis ellu, mida mina aitasin tal ellu viia. Ja mida aeg edasi, seda nii-öelda rohkem tuli nii-öelda tung enda asju teha. Aga kuna olid nii-öelda see piirdus vaid nii-öelda unistuste ja mõtetega, siis ega tegelikult ei ole üldse kerge. Nii-öelda väga sellist nii-öelda suurt sammu teha tundmatusse. See on tegelikult vaja inimesi, kellele sa eelnevalt oled selle mõtte juba maha müünud, sest üksinda tegelikult, üksinda enda mõtetega tegelikult sa kaugele ei jõua, sul peab olema keegi nii-öelda support kõrval, kes nii-öelda usub sinusse ja siis nii-öelda selle jõuga sa saad edasi nii-öelda purjetada. Kes oli sinu jaoks siis? No, pere oligi tegelikult see, kellele ma nii-öelda hakkasin sellest rääkima. Sõbrannad. No, sõbrannad ütlesid muidugi suure hurraaga, et jah, et mine ja tee. Aga see ei olnud nii, no, nii lihtne, et igapäeva nii-öelda töö, korralik palk, et kuidas sa lähed, kuhu sa lähed. Mida tegema, kuhu, et... Miks sa siit ära lähed? See on pere ja business. Teil läheb nii toredasti, teil läheb nii hästi. Sina ju... Noh, et hoiame kokku. Pere hoiab kokku. Sulle eelmist videot vaadake ka palun. See on täna rohkem ei hakka see Mihklist rääkima. Sinu elukaaslane oli ka sellega seotud. Ehk siis Masterchef nii-öelda on siit võrsunud. Võib isegi uhkusega öelda. Niivõrd kuivõrd. Ja te laienesite ju, te olite Viru keskuses, te olete Viimsis, nüüd siin Õismäel, et kui sa emale ikkagi ütlesid, et tšau pakka, et tead, ma lihtsalt, ma ei tea, mida sa ütlesid emale? Ega, no, ma ütlen ausalt, ega ta nii-öelda väga õnnelik selle üle ei olnud, aga seda tingis pigem hirm oma tütre pärast, et kas ta saab hakkama. Et kuhu tundmatus seda nüüd hüppab ja tegelikult mul ei olnudki mitte midagi tõestatud veel. Mul hakkas see protsess pihta, kus ma pidin hakkama tõestama oma lähedastele, et see, mis kõik minu peas on, kõik need mõtted, plaanid, et ma hakkan neid ellu viima ja siis ma alles saan nii-öelda nagu oma lähedastele tõestada, et mul on tõsi taga. Aga mingid märke varem ei olnud, sest sinu emaga rääkides täna, kes ei soovinud kaamerata tulla, Ivi Saar, selle koha omanik, et ta ütles, jah, tal oli juba noorest peast, juba ossime talle õmblusmasineid, ossime talle vahendeid asju. Ühe nika naka tegi ja siis sinna nurka, sinna see jäigi. Et kas sa ikkagi siis
No mida sa siis tegid, tahtsid teha, aga nagu ei teinud ka? See oli, ma arvan, et põhikoolis, kus ma esimese masina endale palusin kinkida. Õmblusmasina. Ja mida aeg edasi, seda rohkem nii-öelda ma hakkasin YouTube järgi nii-öelda katsetama, siis jäi reaalselt 2 aastat vahele, kus ma ei vaadanud ühtegi videot, keskendusin restorani tööle, silver spoonid, et oleks nende teenindus oleks hea, timmida restorani siit sealt, aga mingil hetkel ta ammendas ära ja ma tundsin, et ma ei ole nii-öelda oma parim versioon, mida ma võiksin olla. Ükskõik, kus ma siis, kas ma olen siis restoranis või olen ma kuskil mujal. Just. Tehkis see tunne ka, et nüüd on nagu kõik paigas, kõik toimib, kogu see restorani business. Siia ma jäängi. Et kas nagu selline natuke õuduka tunne tehkis? Ei, mul oli pigem see, et minu töö on siin nii-öelda tehtud, minu panus on antud siia. Ja ma tundsin, et ma pean siit nii-öelda lendama enda mõtetega. Ja üks päev nii-öelda tuligi see otsus, et ma nüüd lähen ja läksin nii-öelda emaga kontorisse ja kirjutsid lahkumisavalduse. No, piltlikult öeldes küll jah, et siis tuli koroona aeg. Et ma läksin tegelikult vastu koroonat. Teadmata nii-öelda, et korona on nii-öelda just ukse taga ootamas. Oota, enne kui ma siit edasi läheme selle toreda elulooga, siis kas sa ikkagi olid selline tüdruk, kes siis õmbles ise endale asju või sõbrannadele või mingid katsetusi ikkagi tegid siis? Ei, ma tegin katsetusi, aga ma ütlen omaselt, mul jäid kõik asjad poolikuks. mul nii-öelda nendest oskustest jäi nii-öelda vajaka. Ja siis mul kadus kuidagi tuhin ära ja mul tuli kuidagi trots peale ja YouTube'is olid ainult ingliskeelsed videod, kõiki videosid kätte ei saanud. Aga seda ma mäletan, et Abakanist valisin absoluutselt kõige säravamad ja kõige eksklusiivsemad kangad üldse, mis Eestis saada sai. Et seda ma tean, et minu kirg on alati olnud efektkangad. Et see läks pigem sellest kangaste pealt. Pigem kangaste pealt ja tookord, kui oli Viruleon, siis tegelikult ma olin lapsepuhkusel, aga samas ma korraldasin ka kontsertõhtusööke ja ma elasin tegelikult Mihkliga Pärnus. Ja Mihkel oli see Masterchefi Mihkel. ja tegelikult jumal tänatud, mul oli laps nii hea magaja, et mul ei ole magamatöid, mille pärast mu sõbrannad on nii kadedad. Ma pärast kõva ajalaga sellest ei rääkinudki, aga mina, see andis mulle selle vabaduse, et ma sain nii-öelda seal Pärnus õmmelda, katsetada. Ja 2 korda 6, kui olid nii-öelda kontserdid Viruleonis, oli minul uus asi seljas. Ja siis ma kuidagi tundsin, et okei, et noh, saab nii palju komplimente ja tullakse nii-öelda ütlema, et nii äge. Ja ta annab ikkagi sellist nii-öelda nagu enesekindlust, et see asi ei meeldinud mulle. Vaid teistele. Sa said selle kiki ikkagi sealt kuskilt. Ja paralleelselt samal ajal, kui ma Lyonis olin. Nii, läheme siis edasi. Aga see ütles lahkus, läks. Ja sa läksid töötukassasse. What? See on esimene koht, kuhu minna, kui sa võtad töötun arvele ennast. Mõtlesin, et sa lõpetasid siin ära ja panid õmblusmasinad vurama ja hakkasid tööle. Ei. Nii, töötukassasse, miks sa sinna ronisid? Kas nad ei öelnud, et kuule, et teil on siin perekonnas sellised uhked kohvikud, et siia pole mõte, et küll tulla? Ei, neil ei ole sellist ligipääsu, mis nad ei saa vist seda öelda. Aga jah, ma läksin täiesti uue kontseptsiooniga ja mäletan, et ma olin hästi äksi täis ja ma kirjutasin seda äriplaani ja ma olin nii elevil ja miks ma peaks saama. Ja tuligi nii-öelda negatiivne vastus. Ehk siis töötukassas esitasid oma äriplaani, et sa tahaksid hakata? Kaitsesin seda edukalt ja siis nii-öelda läksin kindele. Et tuleb nii-öelda moelooja ja nemad viskasid sulle lihtsalt külma vettnäku ja ütlesid, et unista edasi. Tšau, no, ka. Ja kui võib ka nii pidi öelda, et aga ta jah, kuidagi
ta ei pidurdanud mu hoogu. Ma mäletan seda hetke, kus ma mõtlesin juba uut plaani välja, et see lihtsalt ei ole võimalik. Ma juba olen nii-öelda loobunud sellest restoranitööst ja ma ei tahtnud sinna tagasi minna, sest ma olin tegelikult enda peas juba selle otsuse teinud. Ja. Aga samas ei olnud ka mingi kindluse tunne, et kui ma peaks totaalselt failima, siis mul on alati koht, kuhu tagasi tulla. No, ega mingis mõttes sa ikkagi põletad oma sillad ju. No, ei põleta oma emaga, mitte kunagi silda. No, aga no, tolla aegne elukaaslane oli ka väga, väga suureks abiks, kes nii-öelda andis seda kindlustunnet ja pereliikmed kõik, et kui sa juba oled selle nii-öelda ratta veerema nii-öelda lükkanud, siis mine edasi. Ja minu õnneks tegelikult hakkas tegema koolitusi Katrin Kuldma. Täiesti juhuslikult sel ajal? Jah, oli tulemas need koolitused, kus ma siis ennast registreerisin. Ja ma mäletan, ma teadsin kohe, et pintsakud on need, mida ma tahan hakata tegema, sest pintsakud oli mul eluaja jooksul, ma tegelikult Lyonis kantsin kogu aeg pintsakud, mul oli tegelikult neid igas värvivariatsioonis. Ja minu lemmik esemed ja ma läksingi Katrini juurde, ütlesin, et palun õpeta mulle, kuidas teha pintsakud. Võtsimegi nii-öelda mõõdud. Valisime mudeli välja ja hakkasime tegema. Ega selles mõttes, et kui oli aeg nii-öelda kangas tuua, et kui nii-öelda oli ära konstrueeritud ja päev, mil paluti nii-öelda kangas kaasa võtta, eks olid ka suured silmad, et mul oli ka kärts roosa suurte lilledega, eks ole. Tolle ajal, siis juba kanti värvilist, aga ikkagi pintsak. Ta oli suhteliselt julge, aga minu jaoks mega kift. Ma tean, sest ma olen seda pintsakut kannud ja see on sul alles. Ja see on minu reliikvia. Siis läks natuke aega mööda, ma sain pintsaku raami valmis ja siis öeldi mulle, et too vooder. Siis ma võtsin kärts punase voodri ja siis seal on ma nii edas oldi niimoodi. Et see lõpp, millega me tegeleme. Aga kokkuvõttes, kui see toode valmis sai, nad olid juba tegelikult juba harjunud, et mul on natukene julgem maitse ja ju nii-öelda koolituselt koju minnes ju vuristasin ju tegelikult kogu aeg kas siis nii-öelda kodus või jah kodus, et nii-öelda topelt neid tooteid, et mul see kinnistuks ja ka ta on kõik sätendavad ja litter ja mis seal kõik oli et mis oli tegelikult natuke isegi võõras nii-öelda paljudele ka minu tutvusringkonnale, et noh, et see on ju tegelikult ainult nii-öelda ühe hooaja toode, et ainult nii-öelda jõuluperioodiks. Ja ma totaalselt keeldusin nii-öelda seda nii-öelda uskumast, et naised tahavad särada aastringselt. See ei ole niimoodi, et jõulud saavad läbi, jõulud tulevad et nüüd kanname nii-öelda litrit ja säravaid asju. Tegelikult on aastaringselt on naistel sünnipäevad, naiste sõbrannadel on sünnipäevad, meeste sünnipäevad. Naised tahavad ennast üles lüüa, lõpetajad, pulmakülalised, kõik ja see on tegelikult aastaringselt. Aga see vanasti oli küll, sul on jumala õige, isegi mis vanasti, aastaid tagasi, mõned aastat tagasi, glitter tähendas jõulu või aastavahetuse pidusid. Ja keegi ei julgenud seda kasutada nii-öelda, kui Jaanu rakkas nii-öelda. Ja täna kasutatakse kõik ja vaadake, näe, litter on täna, meil on Hispaania suvi jätkub. Ja mul ei ole piinlik panna neid säravaid sädelevaid püksega septembrikuus jalga ja selga ja suvest rääkimata. Suvel ollakse ka glitris. Jah, et lõiked on tegelikult on klassikalised, et kui sul on selline efekt kangas, siis tegelikult ei ole vaja hakkad jalgratast leiutama. Sul on vaja nii-öelda tabavat ja löövat nii-öelda lõiget, klassikat ja sellega sa tegelikult nii-öelda selle laine peal ma siiamaani olengi olnud. Jube kaval, sellepärast ma mõtlengi, et sul on nad lõiked on nagu suht samad, kangad varieeruvad. Ja pikkused. Ja pikkused just. Ja kogu aeg on selline tunne, vau, jälle uus asi, jälle uus asi, jälle uus asi.
et see on nagu just efekt kangas annab selle, selle vajaliku mulje, et selles oled läbi närinud väga hästi. Jah, et ma tunnen, et see on niivõrd, nii-öelda, kui sa tahad juba pikemaajaliselt, sa juba mõtled ja näed ette, et sa tahad olla sellel nii-öelda alal pikemalt, siis et rapsida nii-öelda kaks korda aastas täiesti uusi asju. Noh, see mingil hetkel on ju, noh, sul saab ju ring täis tegelikult väga-väga kiiresti, et sul on vaja mingisugune uus lähenemine leida ja noh, enda jaoks ja noora Aili jaoks ma olen nii-öelda noh, leidnud selle. Mis ei tähenda seda, et mul uusi asju ei tuleks, tuleb. See ongi aga sinu puhul kõige kohutavam, et ma mõtlen, et nüüd on kõik igakord. No, mina käin Noora Ailis saadete jaoks riideid ja ürituste jaoks riideid laenutamas. Ja väga paljud neist jõuavad päriselt ka minu kappist. Ma lihtsalt ostan need ära, kuna ma ei saa nendeta elada. Mis näitab juba seda, et no, mingi kiki ma saan sealt. Muidugi ma arvan, et sa oled ma ära nõidunud. Ma olen jumala veendunud. Aga igakord ma mõtlen, et noh, nüüd ma olen kõik need stanged täied, ma olen kõik läbi käinud. Mul on 2-3 saadet nädalas, et noh, rohkem ei ole võimalik. Ja siis ma lähen toon tagatoast midagi jälle uut sulle. Ja ta tuleb jälle mingi asjaga. Ma olen nagu tõesti silmad suured ja ma ei usu nagu, et see ei ole võimalik. Aga see on päriselt võimalik, et noh, nii tihe kasutaja veel kui mina olen, et inimesed ei osta nii tihti riideid. Jaa, kõige tihedam. Natukene isegi nagu katse jänes. Ja tunnistame üles, et sa oled ka mingitest kangatsustest asjad mulle esimesed eksemplarid selga annud. Ja. Ma olen ära käinud, vaadake saade, et tegin Stenne Erik Jantsoniga. Oh, jumma, ta ei pohis. Ja kui te hästi hoolega vaatate, siis mu jalge oli reben. See oli katsepüksid olid need. Katsepüksid. Aga ja mis ongi hea sinu puhul, ma olen nii tänulik, sest ma panen need jalga, ma katsetan ära ja ma tean, kui midagi juhtub. Isegi meie fotograaf ja videomees olid väga närvist, no, mis nüüd saab. Õhtuleht peab selle välja maksma kõik, mis sa teid praegu. Ei, see on katsetus, sa katsetad, kas see kangas toimib pükstena või mitte. Ja pärast seda situatsiooni tegelikult meil tehnoloogia muutus täiesti. No. Et jumal tänatud, et mingisugust suurt skandaali sa ei teinud sellest. Et ma askan istuda jalad ristis või siis laiali, vahet ei ole. Kuule, aga räägime, 2 aastat on ikkagi nii metsikult lühike aeg. Teised punnitavad siin 10 aastaid, vaatame ja neid nagu nii-öelda tipdisainereid, no nad on olnud tipus pikalt, aga nad on selleks ka kuramuse moodi vaeva näinud, et sa püsida. Sa tuled 2 aastaga, teed pliuh-pliuh, oled Tallinn Fashion Weekil. Nüüd sa olid juba New Yorki Fashion Weekil, just tulid, just naasid. Kas see on kedagi närvi ka ajanud või kadedaks teinud? Kuidas see tundub? Sest me oleme ju väike konnatiik. Mul on selline tunne, et ma liiga palju ei lase ennast mõjutada, eks ikka on, inimesi on erinevaid, aga ma arvan, et ma pigem ei lase nii-öelda endasse seda, ma ei süvene sellesse, ma pigem võtan ainult positiivselt vastu ja olen oma nii-öelda roosade prillide taga, et eks muidugi see võib mõnel võib-olla harja punaseks nii-öelda teha, aga ma tegelikult olen ju nii-öelda, ma teen seda, mis mulle väga meeldib. Nii-öelda, kui ma alustasin, siis oligi nii-öelda pigem esimene mõte see, et ei ole võimalik, et ainult mulle meeldib. Ja tegelikult Eesti naised ju räägivad nii-öelda selle eest, kus nii-öelda, noh, tänasel päeval ma olen ainult tänu oma klientidele seal, kus ma olen. Et ehk nemad, siis sa näed seda tellivad klientide pealt. Kui sa meeldid kliendile, siis see on sinu jaoks fine. See, kas ka ülejäänud nii-öelda siis kõrgem moeloojate seltskond sind kohe akseptib või mitte, see on nagu siis ebaolulise. No, seal on vaja natuke need võib-olla tööd teha, aga ma arvan, et see on hästi palju kinni nii-öelda ka nii-öelda ajalises faktoris, et see võis tulla paljudele võib-olla nii-öelda šokina, et kes sa nüüd arvad, kes sa nüüd oled, eks ole? Mm-hmm. Et võib-olla vahepeal nii-öelda tuli natukene sellist nii-öelda
vaibi mulle, aga kokkuvõttes olen ma jäänud endale kindlaks. Mul on väga kindel stiil, ma olen väga õnnelik, et minu nii-öelda mu märki tuntakse linnapildis ära. Sa tead tegelikult nii-öelda kohe, kas see on Noora oma või ei ole, eks ole. Ja mul on väga, väga hea tiim, kes tegelikult, ma ei tee seda üksinda. Mul on väga hea videograaf, mul on väga hea fotograaf, mul on väga hea tõmblejad. Ja minu nõustajad, kõik mu sõbrannad, kellele ma teen nii-öelda kõike selfisid, kas nii või naapidi. Ja muidugi ka kliendid, et see on kogu nii-öelda see kompott kokku. Ja eks muidugi see tuli mulle ka endale üllatuseks, et see läks nii-öelda nii kiiresti. Nii kähku. Et sa ikkagi nagu komeet oled olnud meie moe. Ja, enda kohta ongi hästi, hästi keeruline. Kiita nagu kiita ja kiita, aga jah, see tuli mulle endale ka ootamatult. Täpselt nii ootamatult, et sõbranna ütles mulle, et sul ei ole brändil isegi Facebooki. Et ole nüüd nii hea ja ükskõik, mis sa teed hetkel, peata. Ja tee endale nii-öelda Noora Aili Facebook-konto vähemalt. Wow. Et ta läks jah, kuidagi päris kiiresti, et mul ei olnud plaanis, mul ei olnud ressurssegi, et endale tegelikult alguses nii-öelda abijõudu palgata. Et ma tegin pool aastat, esimene pool aastat tegin üksinda ja siis ma vaatasin, et oi, et see pull hakkab siin üle pea kasvama. Et kui ma ei taha, et see saaks kiiresti läbi, siis ma pean nii-öelda saama endale abijõudu. Õnneks sain. Ja kus juurest on ainult ilusid inimesi võtnud enda juurde tööle, sest et nüüd ta käis New Yorkis. Ja meie vaatasime siis neid pilte ja asju, mis te seal tegite New Yorki tänavatel ja enne ja pärast showd. Ja siis vaatame, oh my god, millised giftid modellid sa oled Eestist kaasa võtnud. Nii fotogeenilised, nii ägedad. Vau, wow, lausa võu. Siis tuleb välja, oh my god. Mingi déjà vu, mul oli ausalt, ma ei tunnud su õmble jannat ära. See on üks ime ilus, me paneme pilte ka kindlasti juurde käts. Ta oli nagu maailmaklassi. Ma käts on super, Katriin. Ja samas ta on sul õmble ja kes on... Käts on mu parem käsi. Just, seda ma näen alati, kui ma sinna stuudiosse sisse astun. Ta on alati seal ja no, lihtsalt uskumatu. See ongi see väikese Eesti fenomen, et üks inimene teeb nii paljusid asju, et kasuta kätsi ka täiesti tulevikus. Sa ju teed neid fotoshoote ja väikseid videosid. Palun, sest see on fotogeenilisuse tipp täiesti. No, Katriin tuli tegelikult praktikale. Ta oli esimene praktikant nii-öelda Noora Aili stuudios. Ja tema potentsiaali ma nägin esimesel päeval. Esimesel päeval ma nägin, et tema on see inimene, kes tegelikult on võimeline tegema rohkem kui võib-olla keegi teine praktikant. Mm-hmm. Ja tegelikult juba teisel päeval, oma praktikapäeval, me juba koolitasime tellimus nii-öelda jakke teda tegema. Ja praktika lõppedes ma pakkasin talle töökohta ja oleme koos kangareisil käinud ja kats teab tihti paremini minus, kus midagi asub ja palju midagi on, et ta on tõeline pärl. Ma olen väga õnnelik tööle. Räägime nüüd sellest pärlist New Yorkist ka sellepärast, et ma mäletan, kui sa helistasid mulle. Lihtsalt pool aastat tagasi umbes, ja. Kevadel. Ja. Veebruaris tegelikult. No jah, kevade hakkul. Ja. Ma ei tea, kas ma nüüd lähen või ma ei lähe. Tead, mis juhtus. Mulle tehti ettepanek. Ma saaksin minna New Yorki. New Yorki Fashion Week võib ju. New York Fashion Week, jah. Just, kutsuda nagu meil on Tallinn Fashion Week. Ja. Kõva lend. No, kas see esimene emotsioon, kas see võttis hinge kinni, kas see nagu, sa olid kohe nagu avatud yes või no, kuidas nüüd see kogu see protsess käib? Ma ise ikkagi tegin taotluse, see ei ole niimoodi, et nii on täna
siin sadade ja sadade nii-öelda Euroopa disainerite vahelt hakkavad nii-öelda ükshaaval nii-öelda valima, eks ole. Et sa pead ikkagi ise tegema taotluse ja siis nii-öelda, kui sa sõelale jääd, siis sa nii-öelda nagu meil oli päris pikk kirjavahetus ja hästi palju informatsiooni nad tahtsid. Ja mäletan, kas sa läksid pildid, videod? Pildid, absoluutselt kõik pildid, videod. Küsiti, kas on meedias juttu olnud. Saatsin paar artiklit, ütlesin, et kasutage Google Translate. ja nad ütlesidki, et jah, väga tore, et mis sa siis enne seda tegid. Et sa saatsid ainult nagu pooledise aasta materjali. Oh my god! Ja siis ma ütlesin, et ma tegelikult olin restoranis, et enne ei olegi mitte ühtegi materjali. Ja neile tegelikult see väga meeldis. Üks asi, mis jäi, ma ju e-mailides lugesin välja, et neile nii-öelda küsisid mitu korda minu e-maili, nii-öelda vabandust, kodulehekülle kohta. Aga see koduleht oli see, mida ma olin kogu aeg, ma olin seda ju aasta aega edasi lükanud, lihtsalt ei olnud aega, see võtab nii palju ressursse igast aknast nii-öelda. Ja siis ma pidin kuidagi selle nii-öelda idee maha müüma, et ma nii kevadel nüüd teen, kuigi see ka venis nii-öelda suve peale. Et see, et nad üldse nii-öelda, mulle jäi mulje, et nad ei taha nii-öelda põlve peal tegijat. Aga ma arvan, et ma sain kas või Tallinn Fashion Weeki nii-öelda ja oma Instagrami materjaliga neile nii-öelda pildi selgeks. Ja siis oli jälle vaikus. Siis nad mõtlesid, siis mõtlesid ja mõtlesid seal. Ja ma olin venna juures, olin perekondlikul õhtusöögil ja siis tuli, nad saadavad tihti peale SMS-i, et vaatame e-mailis, tihti peale läheb trashi ja siis nii-öelda seda ei märgata. Ja siis tuli SMS, et Marianna, ole hea vaatama e-maili ja siis ma tegin lahti. Esimene sõna oli congratulations ja siis ma mäletan, ma lihtsalt purskasin nutma ja kõik pereliikmed olid, et issand, mis juhtus. Ja siis ma suutsin maha rahuneda ja siis ma rääkisin ja mina ütlesin kohe, et jah, kindlalt lähme ja kindlalt lähen ja kindlalt teeme. Siis kui ma maha rahunesin, siis ma hakkasin süvenema, et mida see kõik nii-öelda tegelikult nagu tähendab. Sest see oli täpselt see aeg, kui hakkas tulema lõpetajad. Koolilõpetajad. Ja koolilõpetajad oli meeletult palju. Ma läksin veel sellepärast spetsiaalselt nii-öelda Dubai kangareisile. Et laiendada nii-öelda oma kanga valikut, värvi valikut ja nii-öelda tulevad sünnipäevad ja pulmad ja pulmakülalised. Ja ma tundsin, et seda kõik on hästi palju. Vahel tekis selline tunne, et ma lihtsalt üppan üle oma varju. Ja pidin ka mingites plaanides loobuma. Aga kokkuvõttes mul on hea meel, et ma selle nii-öelda New Yorki ära tegin, et see on tegelikult disaineri jaoks on selline nii-öelda, et sul on New York Fashion Week on CV's on väga-väga tegelikult positiivne asi. Muidugi. Ja kui nüüd on seal nii-öelda ära käidud, sul on väga kõva pildimaterjal, sul on väga kõva videomaterjal, siis sa saad palju kindlamalt läheneda välismaa meediale, sa saad palju kindlamalt läheneda välismaa stilistidele, suur ajakirjadele, ka võib-olla Eestis nii-öelda, sul on nii-öelda see väärtus tõuseb, kui nad näevad, et okei, et sellel tšikil on nüüd tõsi taga. No ja mis mind nagu esimene päev, kui ta New Yorki jõudis ja siis tuli juba sõnum, et ma nägin Anna Vittori. Meie, no kuidas ma kutsun siit seda nagu moe maailma ikoon kõndis sulle lihtsalt vastu? Ja esimesel päeval kõndis mulle vastu ja ma olin oma, nii-öelda ma olin Katriini ja kaks sõbrannat oli veel ja kaks sõbrannat ei näinud, olid omas mullis kuidagi ja siis mina tardusin, ta läks natuke eemalt nii-öelda oma nii-öelda kas saadjaskonnaga läksid mööda ja ma
tahtsin, et keegi peale minu ka näeks, et kas te nagu, noh, kas keegi nägi, keda me just nägime. Mm-hmm. Ja minu üks sõbranna tardus ka ja ma mäletan, et see oli tegelikult nagu enne lõunasel ajal ja mu terve päev oli nii positiivne. See oli mu esimene New Yorki päev, kus ma mõtlesin, et ei ole võimalik, et see reis juba hakkas nii hästi. Et see oli nagu hea märk. See oli nagu hea märk ja... Ja ega ma ju, kui keegi oleks öelnud, et ma näen teda, noh, ega sa ju ei arva, et issand, et mis emotsiooni see sul tekitab, aga kui sa reaalselt näed sellist inimest, tõesti täiesti sõnatu. Sest see on ju ka märk, et kui Ventura on isiklikult kohal, siis tähendab ka tema tunneb no, üle maailma tulnud siis kokku moe kunstnike vastu huvi, ja. Sest sa ei või kunagi teada, milliseid pärleid sa leiad. Meil on tegelikult ligipääs on ju kõikidele shootidele ja mis mm-hmm. on erinevad nii-öelda showd igal pool New Yorkis olnud nii-öelda Fashion Weeki raames, et ja see oli väga kitsa. Wow. väga positiivne emotsioon, niimoodi, et ta laadis mu ikkagi terveks päevaks ära, et yes. see oli äge. No ikkagi see lavale minek, need asjad olid ka limiteeritud, mida sa tohtisid kaasa võtta. Kas ja. Midagi veel öeldi? Öeldi see arv, palju sa tohtisid? 8, aga 8 kostüümi. Outfiti. 9 oli sinu enda seljas. 9 oli minu enda seljas ja 10 oli mantli all veel. Et ma ikkagi süsteemitasin, et võimalikult palju nii-öelda. Et mul oli alguses plaanis... tüüpiline disainer paneb ennast musta, on kõige tagasi hoidlikum ja mulle tegelikult anti nõu ja väga head nõu, mida ma võtsin kuulda, et viimane koht, kus musta see nagu, nii-öelda musta kanda on ja üldse tagasi hoidlik olla. Ja 2 päeva enne New Yorki minekut ma ütlesin Katriinile, et teeme nüüd selle kõige suurema blingi mulle. ja ei, noh, ütleme niimoodi, et kui kiire on, eks need käed käivad ka kiiremini, nii et ei kenasti jõudsime. Mm-hmm. Sest sina olid nagu see tegelikult selle kät oma show, siis Catwalki nagu see viimane pärl. Eks? Pärl just täpselt, et tavaliselt saadatakse kas mingi pruut või mingisugune ja. Pidulik kostüüm ja siis disainer tuli ise ja säras ise. Sa oled ka modelli mõõtu, kas see ei ole 1,80 m? 79. Okay, no mu ema vaidleks vastu, aga mina reklaamin ennast 79. et sa oled ka ise modelli nägu ja modelli mõõtu, et kui ma vaatsin, me paneme kindlasti siia ka pilte juurde, et võid vabalt kõndida seal no, aitäh. Catwalkil ka. ja väga palju tähelepanu nii-öelda oligi selline situatsioon, kus ma käisin nii-öelda laval ära ja siis jäädi nii-öelda disainerit ootama. et jah, mina võtsin nii-öelda selle kaela poela ära. Katriin ütles, et võta nüüd see ära. Õige. Ja ma läksin, jah, see oli kusjuures mu esimene. Ma ei ole julenud Tallinn Fashion Weekil kõndida. Tõsiselt. Ja ma olen tulnud 2 sammu lefitanud ja siis pidanud nii-öelda toime tulema lähedaste nii-öelda etteheidetega, et miks sa nüüd ei kõndinud, et ma olime seal tagapool. Kuidagi ma ei tea, ei ole olnud siia mani minu stiil, et ma tahangi nii-öelda... Et sa presenteeriksid ennast. Jah, ei ole kuidagi olnud, aga... No ehk on aeg see müüt muuta. Ma ei tea, ma arvan, et miks ma New Yorkis seda tegin, oli sellepärast, et kõik olid võõrad mu ümber. Sellepärast ma julgesingi. et keegi pärast ei hakka kommenteerima, et vaata, kus edev näitab ise ennast. On modellidest võib-olla üle. No ei, kindlasti mitte, aga ma tunnen, et kui need, noh, ega mul ei ole ju liiga palju need Tallinn Fashion Week olnud, mul on 2 tükki olnud, aga mul on megad modellid, ma olen oma modellide üle alati nii õnnelik ja nii uhke ja nad teavad, mis nad teevad ja nad näevad nii giftid ja šikid välja ja nad oskavad kõndida, ma ei pea mitte kedagi õpetama enne lava kõndima kontsadega. Et nagu nii on nii palju stressi kõikide asjadega, et viimane asi, mille peale ma tahaksin mõelda enne lava on see, et kas keegi saab hakkama.
nii-öelda noh, lavatööga. Oota, praegu sa räägid Eesti modellidest. Eesti modellidest. Ja, aga nüüd sa läksid New Yorki, hüppasid pea eest tundmatusse vette. Sulle ju anti sealt modellid ja ma mäletan enne ära sõitu, sa veel ütlesid, oh issand jumal, annaks jumal, et mul antaks vähemalt ilused modellid, kes oskavad kontsadel kõndida. Aga sa said seda, mis sa tahtsid? Jaa, ütleme niimoodi, et 90% ma olin väga rahul. Ütleme niimoodi, et kui võrrelda Tallinn Fashion Weeki ja New York Fashion Weeki, lavaline nii-öelda see etteas on nagu, noh, nii erinev. No, Tallinnas on tegelikult on hästi palju fookust, sul on tegelikult hästi palju nii-öelda vabad käed, mida sa saad tegelikult oma show'l nii-öelda laval korda saata. Küll, aga New Yorkis on niiviisi, et tempo on kogu aeg peal. Sa oled natukene isegi nagu liini peal. Ja modellid nii-öelda sul on, noh, nad käivad nii-öelda ühe pika sirge, saavad nii-öelda video ja fotograafidele materjali kätte ja nad lähevad lavalt ära. Nad ei tee edasi tagasi ja pluss nad ei tee veel seda lõpudefileed koos. Et nad käivadki nii-öelda nagu ühe nii-öelda sats ära, nad saavad nii-öelda selle materjali kätte ja nägemiste. Sellepärast nad juba jooksevad järgmise show riideid selga panema. Et see oli jah väga nii-öelda teissugune, aga jah, kui nii, siis nii. Kuule, meil on seda poleemikat olnud selle Tallinn Fashion Weekiga ka, nagu sa tead siin viimastel aastatel palju. No nüüd, kui sa võtaksid, paned ikkagi kõrvutad need kaks asja. No, mida sa Tallinn Fashion Weeki kohta ütled? Sa oled kaks korda olnud, nüüd sa lähed ju kohe jälle. Meil tuleb nüüd kohe sügisel jällegi Fashion Week. Et kui, number üks, kui lihtne või keeruline on sind üldse ära rääkida, et sa oleksid Tallinn Fashion Weekil? Nüüd veel eriti, kui sa oled New Yorkis ära käinud. Mind ei olnud üldse vaja ära rääkida. Mina tahtsin ise olla. Ma teen seda ju nii-öelda oma brändi ja oma klientide pärast, et ei, keegi ei tulnud paluma mind niimoodi, et nüüd palun ole ja ma ei tea, me pakume sulle mida iganes. Et see on ikkagi niimoodi, et... Või sa pead võitlema? Sest et nagu me just eelmises videos rääkisime, Eesti on moe loojaid, disainereid, stiliste pungil. Kui lihtne sul on see? Mind on vastu võetud. Mina ei ole pidanud võitlema selle koha pärast. Võib-olla mingil hetkel pean, ma ei tea. Siia ma nii, ma pole pidanud võitlema selle pärast. No, peale New Yorki, ma arvan, et... ei tea, jah. Aga ma tunnen, et... nii-öelda ma ootan väga, kuna seda enam, et mul jäi nii-öelda kevad vahele, ma väga ootan Tallinn Fashion Weekil ülesastumist ja nüüd oktoobris. Et see on ikkagi selline asi, mis selle peale mõeldes juba mul täitsa elamus peal. Ja mul sügeleb, kast ma juba tegud juba ette, ma tean, näha, ma nägin juba vilksamisi neid asju ja mul juba hakkas igalt poolt kripeldama. Aga räägime rahast ka ikkagi, et see esimene eufoori, ma pääsen New Yorki, no, sa ütlesid ka lihtsalt, et sul tekis see hetk nagu see mitte madal seis, võib-olla see tagasi tõmbumine, et oh my god, kas ma ikkagi jõuan nii lühikese ajaga. Aga me ei rääkinud rahast, kas see on ka kallis kogu see ettevõtmine? No ta on ikka päris kallis, et ma arvan, et noh, paljudel võibki nii-öelda selle taha jääda. Ma arvan, et väga palju disainerid on, kellel on potentsiaal suurele lavale saada, aga lihtsalt jääb muude tegurite taha see kinni. Kuna mina oskasin seda oodata, ma sain sellest teada tegelikult ju veebruaris, eks ole, siis tegelikult juba osalustasud nii-öelda juba nii-öelda hekseldati ära. Et ei olnud niimoodi, et sa paned nii-öelda nagu korraga kõik pool aastat ette, et sa tegelikult said natukene nagu hingata ka vahepeal. Kas me julgeme rahast rääkida, kas me rääkisime kümnetest tuhandetest, sadadest tuhandetest? No ikka üle kümne läks ja kogu see ettevõtmine. Et ehk siis sa ikkagi finanseerid seda ise, reisid seal koha peal olemine.
No, jumal tänatud, et mul on sellised kliendid, kes tegid mul nii-öelda seda lõpetamisperioodi ja nii-öelda suve ja noh, kui ei oleks kliente, ei oleks olnud nagu mitte mingil juhul võimalik selline asja. Et nii-öelda osalustasu, eks ole, noh, modellides hoolitsetakse, aga noh, kõik hingad, eks ole, sa paned korra oma nii-öelda kõik õmblajad tööle ainult selle show pärast, mis tegelikult sulle raha siis ei too, sa ei saa neid kohe müüa. Tegelikult kõik õmblajad, nii-öelda, kellele siis nii-öelda maksan, teevad nii-öelda tooteid, mis tegelikult jäävad mõneks ajaks seisma. Et nii-öelda kõik need ressursid ja nii-öelda kanga tellimised, eks ole, ja siis paralleelselt veel nii-öelda uue kollektsiooni ettevalmistamine, eks ole. Ja tegelikult on korralik virvar ja pusle, mida kokku panna. Et ma ütlen ausalt, ma paar kuud enne New Yorki minekut, eks mul oligi kodulehti olnud veel valmis. Viimane lõpp oli veel vaja teha ja kui nii-öelda selle sai tehtud, siis ma otsustasin, et okei, et ma teen nüüd ära selle, et ei pruugi tulla sellist, et ma olen sellise nii-öelda kadalipu juba läbi teinud, et ei pruugi tulla sellist nii-öelda võimalust, et noh, kui sa oled juba sinna korra peale nii-öelda kutsutud, noh, ma ju ei teadnud, kas sul on mingisugune vaba pääse, kas ma võin öelda, et äkki ma saan tulla järgmine aasta, noh, järgmisel aastal on juba uued inimesed, eks ole, kes sinna juba pürgivad, eks ole. Et sa mõtled, et sa ei oleks saanud seda nagu siirdada, et okei, tore, et kutsusite, aga ma tuleksin siiski järgmisel aastal. Võib-olla oleks. Sa ei saa riskida sellega. Ja ma ei uurinud seda, sest ma ise kartsin, et kui ma seda praegu ära ei tee ja nii-öelda hingpalaga kaelas seda nii-öelda läbi murra, siis seda lihtsalt ei pruugi tulla enam. Ja kogu see nii-öelda suhtlemine ja kogu need nii-öelda poole aasta nii-öelda see vaev oleks täiesti mõtetu. Täiesti mõtetu. Aga sina vaatad ikkagi väljapoole ka, väljaspoole nagu disainerina. Mul on tundunud, et osa meie moekunstnike on natukene nagu jäänud. No ma ei saa öelda, ma ei tea ressursse, eks ole, ma ei tea tagamaid, on ju, see ei ole odav lõbu, millega sa tegeled. Et kas nad on, kas see on laiskus või mugavus või noh, et siin saab ikka nagu nii kõik asjad aetud, et aga mis ma sinna välismaale ikka oma nina topin, et seal on, nagu Eestis on juba palju disainerid on ju, siis seal on ju, no, seal ikka tunned ennast nii-öelda sipelgana. Seal sa oled, seal sa pead ikkagi nii-öelda 10 korda rohkem rapsima. Et kui no, sada korda, 1000 korda, mida iganes, et Eestis on nii palju lihtsam olla keegi, nii palju lihtsam nii-öelda tõusta ja eristuda. Aga kui sul on nii-öelda see nii-öelda kogemus käes, mis mul tänasel päeval on, et tegelikult sa lähed sinna New Yorki, sa lähed üks väike sipelgas, kes tahab sama, mida tahavad tegelikult tuhanded ja tuhanded disainerid, eks ole, kuidagi moodi eristuda, silma paista, nii raske. Ja nüüd tegelikult hakkabki see töö pihta. Et mis sa nii-öelda selle nii-öelda kogemusega peal hakkad. No seda me tuleme kõik uudistama nüüd Tallinn Fashion Weekile. No, ütlen, et kuupäevad ka need on midagi eriskummalisel ajal. Teisipäeval juba algab ja teisipäeval kolmapäeval. Mina tean seda, et mina olen 24. oktoober, 7, mammuga. 22.23.24. Neljapäeval. Jah, neljapäeval. Parim päev. On parim päev, jah. Ammu uus reede juba. Et seal sa oled, et tulge siis kõik uudistama ja siis vaadake seda New Yorkist naasnud suurt staari. No, kas sa oled ka ette valmistunud nagu selleks? No, üks asi on see, et okei, sa oled kätest ja maitselt osav ja andekas, aga sellega kaasneb, et pildis püsida. Nagu tänagi, sa pead võib-olla andma intervjuusid, sa oled juba annud erinevatele väljaannetele, oled käinud telesaadetes, et kas see nüüd vajab ka natukene sellist lihvimist, et ennast müüa, see on ju kõige olulisem, et ka sellest ei piisa, et sa teed mingid asjad ära, paned, saadad nad kuhugi ära, teed ära ja ise oled vaikselt niimoodi nurgas seal. Nüüd ma olen aru saanud, et ega siin naljalt ei õnnestu nii-öelda
halli hiirekesena nii-öelda tagaplaanile jääda, et kui sa päriselt tahad nii-öelda kuidagi moodi nii-öelda kogu sinu nii-öelda isiksus käib tegelikult su disainiga kokku. Ja muidugi väga hirmuäratav on kogu see asi. Ma ei ole kunagi sellise asjaga varem kokku puutunud, aga mida aeg edasi, seda julgemaks ma olen muutunud ja mul on olnud nii-öelda inimesed kaasarvatud sina, kes on nii-öelda süssinud minusse nii-öelda seda enesekindlust ja nõu andnud ja selle najal ma nii-öelda teingi, kui on kutsutas. Ütle mulle, ütle veel korra kaameras, mida ma sulle ütlesin, ta läks ringvaate saates, oli jumala pabinas. Isegi helistasid mulle, et mida ma teen? Ma helistasin, et kuidagi närvi maha saada, et issand, et otse eeter ja ma helistasin sulle, et sa vastasid mulle, et rahune nüüd maha, et sa ei lähe sinna mingit probleemi lahendama. Sa lähed sinna rääkima tegelikult ainult oma asjast ja täpselt samamoodi, kes on mulle väga pöialt hoidnud ja nii-öelda kätt hoidnud väga tihti on Triin Luhats, et täpselt samamoodi nii-öelda oskab õigetel hetkedel õiged asju öelda, et ma tunneksin ennast rahulikumana. Aga nagu ma ütlen, Eesti konnatiigis elu on muidu igav ja et olla selles keskpunktis, kas sa oled ka selleks valmistunud, et võib tulla ette skandaale, mingeid jamasid, sest kui sa oled tuntud, siis tulevad kohe kadedad, ta on platsis, kes natukene hakkavad siit kaapima, natukene sealt, et noh, ma ei tea. Ma ei tea, mis skandaalidest nii-öelda rääkida, et ma teen oma asja ja kui keegi tahab vastakast imeda mingisugust skandaali, noh, ma ei tea. Oled sa selleks valmis? Ma tahan, et... Ei, absoluutselt mitte. Naljad, et kindlasti mitte, nagu ei. Tead, mis ma soovitan? Võta lonks šampanjat. Ma võtan lonks šampanjat selle jutu peale. Kirmu jutu peale. Ja ära tee nendest kirujatest ja kadedatest väljagi. Aga meie saade on lõppenud ja mul on nii tore ikkagi, et sa oled elusana ja terve. No mitte päris terve, no natuke jäid haigeks. Natukene. Pinge langus on kindlasti selle süüks. Aga kohe on Fashion Week ukse ees. No kas sul on nüüd sinna kõik asjad valmis, et ega seal ei ole ka nalja ju, et kohe on praktiliselt see toimumas? No ma pean ausalt tunnistama, et pooled asjad ei ole valmis. Ue. Ja. Selge. Varsti peaks jõudma kangas. Poolt asjade kangas, nii et tegelikult nii-öelda lõikad on konstrueeritud. Me oleme ootel, kui tuleb kangas, hakkame tegutsema. Kuule, kas sa selle suure kangapaki said kätte, mis sul kevadel kaduma läks? Ei. Jäigi kadunuks. Üks 30 kilone pakk. Seal olid ju mega kangas. Seal oli, kui ma õigesti mäletan, neli-viis lõpetajate kostüümi kangast, mis siis jäi nii-öelda tee peal kaduma. See jäi Poola kuhugi või? Poolast leiti üles ja siis saadeti tagasi Saksamaale ja siis Saksamaal kaotati uuest ära. Et olen ka koha peal Dubais käinud ja nii-öelda selle kohta aru pärimas, aga noh, vaikus majas. Aga õnneks kõik need lõpetajad, kelle nii-öelda kangad seal sees olid, kõik nad valisid miskit muud, et mul vedas. Et need nii-öelda, need klendid ja need lõpetajad, kes siis nii-öelda olid valinud Noora Aili enda riietajaks, et ikkagi... Jäid lojaalseks sulle. Jäid lojaalseks, jah. Imeline. Aga aitäh sulle. Aitäh sulle. Jah, ja et see neid riideid tuleks nagu... laudusae veskist, et jõuaks need kõiki ära kanda ja ära imetleda ja võin ka ise ausalt öelda, et olen tõesti väga head tagasisidet saanud ja teinud sulle isegi, mul tuleb praegu meelde, Anti reklaami. Mäletad, kui ma läksin Anne Stiili konverentsile ja sinu uhke selline mündi siniroheline kostüüm oli seljas ja rahvas sai hiljem siis, kui ma olin oma etteast ära pidanud küsida erinevaid küsimusi minult ja üks küsimustest oli, keda sa kannad, Anu,
ja mina ütlesin, ma olin nii kui, ma olin kohe juba kades, mul oli maailma kõige ilusam kostüüm seljas. Ma ütlesin, ei ütle. Ja aga see video oli mul oli 10 sekundi pärast oli see video mul postkastis, mida ma juba postitasin. Ja siis ma mõtlesin, issand, kuidas ma lähen Marianne juurde, issand, jumal, iga disainer tahab reklaami. Sa oleks oodanud, et ma oleks seal käed laiali ajanud ja öelnud, näete, mul on, mina kannan Noora Aili. Aga ma ei öelnud seda ja see sai palju rohkem tähelepanu, sest juba inimesed kiljatasid seal. Aga me teame, see on Noora Ail. Ehk vahel ka toimib antireklaam. Ei, see toimis Superest. Väga hästi, see oli väga hea lükke sinu poolt. Aga aitäh ja aitäh uute sulle. Kohtumisteni. Ja aitäh sulle. Ja teile ka suuret tänu.